Мехка цӀераш. ГӀалгӀай цӀераш яр гӀалгӀай къонахий, шоай гӀалгӀай къонахий хиларга хьежжа, къонахчал долаш, еза дӀаоалаш. Товсолт, ГӀойсолт, Эдалбий, Гор, Жовбаьтар, Жончорий, Экхберд, Ломберд, Ӏандарбий, Чаборц, ЦӀокхлом, Хамарз, ГӀа, Гардовд, Геме, Лорс, Берс, Турс, ГӀаьрсе, Солс. ГӀалгӀай цӀераш яр гӀалгӀай кхалнаьха а. Шоай гӀалгӀай кхалнах хиларга хьежжа, шоайх бочал долаш, хозал-морзал йолаш. Улхий, Моший, Басий, Ӏажий, Хьовлашка, Хьеголга, БӀаьстарга, Шаший, Кокий, Шокий, Циций, Зизий, Хьага, Ана, КӀирма, Аза, Хьаьстий, ТалгӀий, Тана, Чачий, Лалий, Бочий, Иллий, Езий. ХӀанз башац гӀалгӀай шоай дезалах хоза гӀалгӀай цӀераш техка. МоллагӀа баш яц гӀалгӀай.